Roman script bai ma swinai. Bhasano Roman script bai ma rwnai. Kokborok bhasano Roman script. চলছে, চলবে। চলছে, চলবে। ত্রিপুরা রাজ্যের মধ্যে ব্লকে আনলিগেল ভাবে বিএসএ চেয়ারম্যান নিযুক্ত। Kokborok bhasano Roman script bai ma rwnai. Kokborok bhasano Roman script bai ma rwnai. Chuba kotor cholinai. TTAADC-র 19টা জনজাতির জন্য তিনি আন্দোলন করতেছে। Chwng video samne thanai. Tini সংগ্রাম চলছে। সংগ্রাম চলছে। সংগ্রাম চলছে। দ্রুতভাবে ভিলেজ কমিটি নির্বাচন করতে হবে। যত দ্রুতভাবে ভিলেজ কমিটি নির্বাচন করতে হবে। সংগ্রাম চলছে। আনলিগাল ভাবে বিএসএ চেয়ারম্যান নিযুক্তকে আমরা মানছি না। আনলিগাল ভাবে বিএসএ চেয়ারম্যান নিযুক্তকে আমরা মানছি না। সংগ্রাম চলছে। সংগ্রাম চলছে। Nongno slogan rwi kok sawi, kisu kok sawi nono khna rwnai. He, tini chwng i bisingo je video samne dai chwng memorandum rwni phaimani, se memorandum no chwng rwnai, rwnani pore just chwng BDO saheb bai kok sanai, chwng kono nono saklainai. BDO saheb grohon khaiya sak, chini memorandum no mani laiya sak, chini je dabi no bok. আনলিগাল ভাবে বিএসএ চেয়ারম্যান নিযুক্তকে আমরা মানছি না। Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! PW long live! Long live, long live! PW long live! Long live, long live! Buma Buddha long live! Long live, long live! Maharaja ki! Maharaja ki! Tipra Ang jotono khulumkha. Tini chwng Korbuk sub division ni Silasuri RD block o phai manjakha. Deputation rwna bagwi Tipra Mothani toroftwi. O deputation o phai manjakha chini Korbuk assembly ni MLA saheb, Da Sanjoy Manik Tripura. Phai sokpaikha chini bibinno je atta BC no twiwi chwng je somosya tongmani, o somosya no twiwi chwng tini deputation rwkha. Bibinno somosya chwng char dopha, char dopha naiwi chwng deputation rwkha. Char dophani bisingo chini je deputation rwkha, bini bisoi twi chini je MLA saheb tongnai, MLA saheb no sob kisu nono sai khna rwnai. Project babu no. Tini chwng iro block deputation rwni baddo ha. I block deputation rwphani chini i jaga chini i demand chardai tongo. Prothomoto tongo chwng Roman script bai Kokborok no chwng je khaijaknai Kokborok bhasha bai chini Kokborok mani, chini mani kok bai Roman script no chwng swimani, swijani bagwi jeta satro satri rok je demand khaimani ebong somosto chini Tiprasani je dabi tongmani, o dabi no chwng iro tini ullekh khai ha. Abo i jaga tongo VC election khainani bagwi chwng bono pressure rwkha, chini ironi hoito bo memorandum pathoknai, omono bo wngkha khai ha, bo gosila ha. Ar i jaga chwng nukha je chini iro joto je samung je unnoti khaijaknai development ni je samung tongmani se samung rokno bo khairiya. Chini borok rokni sadharon chini je manthai sukthai no chini public jara sadharon public ni manthai sukthai bono bo riya. Jara nuk kwrwi rokno haleba nuk rwliya, jara dui tala tongnai, tin tala tongnai bo haleba abar nuk manha. Jara kwrwi hale bono hale mungsa se rwliya. Othocho chwng nungha je iro gonotontro ni je ain no mwtwijak ongmaya. Ang naio je chini i je ang bono saka ironi BDO no tini chwng kaisa alochona ni madhyome chini nini area ni Silasori block ni area ni je chini public tongnai kaisabo jate bonchito ta wngthung, boni manthai sukthai ni theke bo Motha, bo BJP, bo CPM, bo arai umuk sumuk khai bono bonchito ta khaidi, boni je manthai dorkar, boni je odhikar, bono nwng rwni badhyo wngthung hini ang bono alochona khaiha. I jaga chwng nukha je tinini iro chwng belai dukhe mane wngwi bai masago. BAC chairman hinwi je songjakmani rajya sarkar bai, actually bo ainoto bo ongya ho, illegal se bo, beaini. Karon iro BAC chairman songni thangkhlai, iro komse kom VC election de je paiye, je kabang majority je mannai, bongno iro BAC chairman hisabe ongnani dorkar. Bo jekono party ni ongmano, jekono bodol ni ongmano, jekono songstha ni ongmano. Bini bagwi chwng i jaga tang wansugwi naiha, bo iro boni mote songwi, boni mote bok chalogwi tongo bolte barai. Jara rang gwnang, puisa gwnang halai, jara gus chara manai, jara bo wngwi manai, bono halai simin bok tini manlai tongo. Kintu manthai sukthai diye chini borokno halai sadharon am public no halai bonchito khai. Bini karone bok jokhon andai thaha, bok sao je chwngle bonchito wngha sir, agibo bonchito, tabukbo bonchito wngwi tongo. Bini karone chwng badhyo wngha iro tini block deputation rwni bagwi. I block deputation rwmani porio chwng iro BDO saheb chini mani laha je somosto chwng alochona khaimanno bo agami dino bini somosto department ni je staff tongmani bok bai.